Magi jana de genratta, bukan meje na Honda yang mahal oleh bolai. Engka ngadeng 100. Ala ko Honda. 100 sabbu. Yala si Honda e. 500 sabbu yala si Honda jamaah e. Tappana matu ulang-ulang, rappa ulue. Iya, manyameng mi yang yala. Engka seddi sahabat mangolo ri Sayyidina Ali. Aga naseng soba, "Ya Amiril Mukminin, mega ladde inrakku." Makkeda Sayyidina Ali, "Siaga inratta?" Nasaba de ulle rekengngi. Unriani inranna. Makkeda Sayyidina Ali, "Meloko gau pagguru paddoangeng pole ri Nabitta. Narekko muamalkan iyaro paddoangengngero, nabantu Puang Allah Taala waji inrammu." Makkeda, "Pagguru lalo na." Tengare. Makkeda Sayyidina Ali, "Accoiko. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak." De'na mitta nabaca, nabaca rangke lisu, "Ya Amiril Mukminin, leppa maneng inrakku." Ite gare. Najara to de genranna makkukue pa, he, jara de genranna. Iya. Jarang, apalagi kasi ku pagawe kan, ate tanggal-tanggal 15 nya itu. Cappu nih. Cappu tu, cappu tu. Tambah-tambahi pa. Ya, pada ko 6 juta, ih, lah, apa itu? Lenni gincunna, lenni arisanna, lenni cillana, kanan itu. Apalagi makkukue wajib nyamanna kita di Bolawe. Yonna sesso dua pengantara barang. Iya. Makkeda, "Ada apa, ada apa itu, Dek?" Nasang, "Nur Fadilah Ilahi." Wih, tidak ada, ada di kuliah di anu, pada saya itu, tapi pesanannya. Siap berapa? 330 lebih. Baik, hati tahu. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma fa salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi alladzina mayyasul batil anil haqq, amma ba'du. Bapak dan Ibu yang sama-sama kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita ucapkan bersama-sama pada kesempatan malam hari ini, di mana Allah masih berkenan kepada kita semuanya untuk memberikan nikmat, taufik, serta hidayahnya. Akhirnya kita bisa datang di tempat kediaman almarhumah Doktor Anda Hajah Puas Siti. Mudah-mudahan kehadiran kita di sini membawa berkah dan tertuju kepada almarhumah. Insyaallah. Salawat serta salam tak lupa juga kita kirimkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah diutus oleh Allah ke permukaan bumi ini, yang menjadi contoh bagi seluruh manusia, wabil khusus umat Islam sendiri, insyaallah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba wite jangnge tette aserani liwa 2 menne, apparra-parramukki cedde. Mammuare natulolongeng paddissengeng. Iyaro denre ro mangajinna ro gurutta bennengnge malam keberapa ini, Pak? Malam keberapa almarhumah ini? Malam ketiga. Bennengnge iyangkalinga iyaro adanna almarhumah, makkedai, "Tambah-tambai cedde baca Quran." Itero gare ro kanja'na ro ko baca Quran tau. Engka to tu makkeda de nalattu, leppessang muto de na makkeda de nalattu. Tapi ya idi lattu. Iya. Iya lalo iya wettukku pole Panincong, tama Soppeng ni kapang ero di. Ibaca yolo kuluhua. Dikkutta. Loka Bilajeng makkuato, ibaca to kuluhua. Loka Cullu, ibaca to kuluhua. Maga memang ero ibaca, onro kanja'na ero akorangnge. Iya. Pole sironno alena ro beliau Andi Sinrang, engka siada-ada napole maka kanja ungkalinga onna ero. Jadi tanda-tanda manusia itu amateanna ritale husnul khatimah, nasaba rampe-rampe madeceng. Akkisaka napallisu beliau onna. Ubici-bici sampai kaka maccarama beliau. Nasaba carama yonna iro. Carama, iya. Nakkammettoi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mattutu salaki ri onroanna to matewe. Nasaba sininna iyaro ada-adae massu pole ri timutta mancajiwi paddoangeng. Aga tosi pe naruntu almarhumah okko to siae. Engkalingani matu ko engka paddissengeng walikki. Selama bapak dan ibu mengamalkan paddissengengnge matu walikki, menjadi ilmu yang bermanfaat terhadap almarhumah Doktor Anda Haja Wasitti. Terus kanja'na ro tangi to sia. Pattosiaki okko tempat taksia. Na iyaro amatiangnge nabacai onnaro guruttaro. Kanja posadding ero. Jadi yetu idi tolinoe de kiga de tu mate, mate manekki. Kenreje pole pamulanna ero amatiangngero. Kenre pole kira-kira. Jadi kupapahangiki makkukuae, sininna rupa tauwe tuwo ri lebo'na tanae sangadinna Nabi Isa siba Nabi Adam di. Patampulangngi tampu'na indo'ta. Ibu? Ibu? Nah. Patampulangngi tampu'na indo'ta, engkai surono Puang Allah Ta'ala lao okko idi. Agaro akkattanaro, makkeda, "E malaika'ku, loko mutaroi nyawa." Bu, iya kupatampulangi tampu'e kedoni ga? Kedoni. Berarti engkani nyawae. Pada waktu yang sama makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wahai malaikatku, oki empat perkara atas hambaku." Ini kutakkatanni madeceng iya paye, Anda tidak menjadi manusia ranggasela atau Sarawak. Ragu-ragu, putus asa, mappikkiri salah. Tepat. Kade Puang Allah Ta'ala, "Oki naseng malaika empat perkara atas hambaku, tidak boleh dirubah seseorang kecuali aku yang merubah." Tega rono ki malaikae, yang pertama, dalle'ta. Tappa dalle mittuti yolo, dalle'e. Sikua dalle miko. Jadi aja to masalah paham. Ya ko engka to tappa sogi kan ai. Kinrol pole tappa sogi. Dengari. Pura mena pattentu Puang Allah Ta'ala makkeda seko umuru'mu he, nakanna ko dalle. Pura tona pattentu Puang Allah Ta'ala makkeda mupeso alemu, pussu tumu, pussu linromu sumpajang, seko atomi dalle, nasaba pura metona pattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, naoki malaika'e napattentu Puang Allah Ta'ala dega mulle robai, sangadinna Puang Allah Ta'ala kega umuru'ta, ajjalatta. Siaga ji umuru'na beliau ye? Almarhumah? 80-an. Iya, apa pensiun ini? 60 tahun pensiun. Noki memang Matu makkeda idi almarhumah Doktoranda Haji Puassitti sikuami umuru'mu he, naulisu. Iya. De mulle roba iyero. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, okko Korang malebbina. "Walikulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdim." Sininna naseng rupa tauwe Puang Allah Ta'ala, engka maneng ajjalenna bolai. Narekko nadapini wettunna ero ajjalengnge la engka ridi, de nawedding ripasoro 5 menne, de to nawedding rimamaju 1 menne. Pasti terjadi. Iteganero. Aja na taranggase lokkoro nyawata ro aja na. Itani gare, itani gare aga. Eganna toto melo mabberengi nyawana ri Puang Allah Ta'ala, de tu nale Puang Allah Ta'ala. Iye. Alloni minung, maboni, jokka di sekka di agama, motor, tapi de nani Puang Allah Ta'ala magai, nasaba de pa nadapi wattunna. Engka to tau najaga ladda nyawana, iya ko tania jantung, kennai asam urat. Pura napattantu Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, napattantu Puang Allah Ta'ala, ron, kega ki melo mate. Kenroki melo kira-kira mate. Iya. Bennengnge utanaiki, Bu, makkeda kega ki melo mate. Jawabannya makkeda okko ka bolaku, Ustaz. Iya se'na seperembekku, Ustaz. Iyolona keluargaku, Ustaz. Iya. Apakah semua terjadi seperti itu? Tidak. Engka to mate nabuang kappala luttu, engka to mate nabuang kappala wai, engka to nalappotu, macam-macam. Iya. De nawedding makkeda ki okko bawalaku. Nasaba makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin musyayyadah." Di mana pun kamu berada, kematian akan mendapatkan kamu. Kendati pun kamu di dalam benteng yang begitu tangguh, rumah sakit yang canggih dokternya, ahli canggih alatnya, ahli dokternya, narekko nadapi wattutta mate, mate. Iya. De gaga yaseng itu. Kinro-kinroko monro nadapi wattunna mate nakko tu. Iya. Itenni gaga. Maka disi nassu pole bolana, tallappo tona, tallappo motorna, mate silalona. Saba pura mettoni noki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwattunna engka ki ri wawana indo tapatampuleng. Jadi iyana risappa idi to tuoi linoe, nasangngero onnaro alena bapa'e. Iya. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, aja lalo ko gaga nasang mate, sangadinna mati dalam keadaan Islam. Itu lo gare ganja'na. Puang Allah Ta'ala pui. Aja ko gaga nasang mate, mbo, narekko de musalleng. Iya. Maga napau Puang Allah Ta'ala nasaba de sisa-sisa gaga sallang mate ri lebo'na tanae, mattama ri neraka. Sininna umma'na Nabi Muhammad mattama ri surana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tu gawa makkedai sitantang nero ceramana ustaz, paccarama laingnge. Iya. Pangkatu tu paccarama makkeda, "Hei, makkue tama ko neraka, tama ko neraka, tama ko neraka." Oi, na nyameng puji tu bau neraka. Wettukku lo paninco pasibatang rute dong. Nappa kattotto, "Assalamualaikum," engkana makkunrai haji lo ria makkeda, "Ustaz, saya minta tolong." Minta tolong apa? Aja neraka tabahas. Iya. Aripanincu makkoto, aja nanaraka tabangsa maga memang. Pole Soppe, pole Sengkang, pole Wajo, pole Bone, pole Parepare, pole Sidenreng, naraka maneng, narampe. Weh, de gaga tama suruga. Ite gare. Jadi kaka mitau, ta mitau ki ri neraka, Bu. Semitau laddaka. Kalau Anda betul-betul takut sama neraka, Anda tidak akan masuk neraka. Tongegga? Iya. Iya, ku mitau mukki ri neraka, de tattama neraka. Alasannya apa? De tapigaui napujie neraka. Tonga, Bu? Aja je mucakkaruddu. Penap, de bu bajang. Weh, engka biasa danda ka loka bilajeng. Ana karo bila dua. Bosi-bosi toi. Sijanni makkeda, "Ide pa bajang, Ustaz." Wih, sijakka sitangnga tetto. Bosi-bosi ka lisu de tong arengkoku, sassa mana jasku, sassa mana songkokku. Iya. Aga pe puleang ilmu yang bermanfaat. Walekki paddissengang, de ku pabbicawa ki sangadi di melo bicawa. Aja ku gaga naseng mate sangadinna mati dalam keadaan Islam. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man atahu malak wa huwa ala wudu'i utiya syahadah." Nigi-nigi nasang napolai malakul maut me icabu nyawana, nangkamua jenne ri watakkalena, insya Allah, Allah memberikan pahala mati syahid. Iyanatu nakuangka tau melo mate jenneki. Imonri pi yasing. Lettoi tujuanna yasingnge. Yang pertama kita hadapi kalau ada orang mau meninggal adalah jenneki. Narekko engka mua jenne ri watakkalena naicabu nyawana ri malakul maut, yakin bahwa mati dalam keadaan syahid. Aga jasa syahid, Ustaz? Iya ku pole mukki tana Makkah, pole Madinah, pasti pole ki Bukit Uhud. Ya kan? Di situ tempatnya orang syahid. Engka manenni nyawana rona ilalang suruganna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala berbentuk dengan burung berwarna hijau. Dari satu pohon ke pohon berterbangan, selalu berdoa kepada Allah, "Eh Puang, tapallisuka gulingnge lo ri lino." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Untuk apa kamu kembali lagi ke dunia? Nah, kamu sudah di surga." Aga nasang melo mopa mati dalam keadaan syahid. Maga kanja'na iyaro. Jenne'ki ha, kangka to melo mate, jenne'ki lalu. Ayyena tidi to tuo ya, aja tamassara jenne'e. Melo'ki lo kantoro'e majjenne'ki, me'ki lo pasa'e majjenne'ki. Pokokna mau ke mana pun harus berwudu. Magai, nasaba de' nulle rekengngi makkeda de' toga ro ku mate. Yang lebih utama, narekko melo'ki matu lo matinro. Ajjenne' lalo kita lo matinro. Iya. Ala apa tu de' nami majjenne' pacakkaruddu ni, aga pacakkaruddu i. Bang HP matteru. Lattu tette 2. Engka mopi apa nakatani mangoro-ngoro ni. La haula. Yang ketiga mati syahid, aga nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi nasa tau ri paccappureng ada-adanna kalimat la ilaha illallah, insya Allah mattama ri suruganna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terangare. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Iyanatu namakkada neneta riolo, narekko lonakko liu ri onrong tinromu mbo, napura-purani mupangujo alemu, mubaca la ilaha illallah, aja lalo namumatti munri. Itigare. Iya de napajang neko kaki anre gurutta almarhum Ambo Dalle okko Kaballana. Iya. Aja massarambo kalimat la ilaha illallah. Narekko de tu mate ri tinrota ibu ibaca la ilaha illallah, narekengi Puang Allah tasikkiri, tarekeni, kuannakki janna matinro massikkiri la ilaha illallah, berapa banyak pahala yang kita dapatkan. Aja na maega, siseng bari baca la ilaha illallah, naitimbang pahalana dengan dunia segala-gala isinya, matana mopi pahalanya la ilaha illallah, akkasiseng. Itengare. Memo puttama neraka. Aja na muttama neraka. Ndak usah. Yang ketiga, noki Puang Allah Ta'ala, amala'ta. Amala'ta gau-gau'ta ri lino, linoe. Iya. Engka tu makanja gau'na kan? Engka tu maja gau'na. Itengare. Apakah dihitung saat ini? Tidak, de pa nirekeng. Kenre mati rekeng. Finishing. Ini gare ku ya, ku manontong atu pabbalap, pabbalap motor. Oh, labo malonci-lonci liolo. Tappana mati medapi finishing, ibetta lettu. Jadi, nigi-nigi tau makanja amala'na ri tuo-tuona ri lino, namelo mate nallesse pikkiranna, mappadua lao ri Puang Allah Ta'ala, iya ku degaga halangan, neraka munri mallakku matu okko ri akhirat. Passangka memang sumpajammu. Tapi nigi-nigi tau liwa jana sipa'na wettunna ri lino, parimutua passabu-sabu, nasadar mua ri wettunna matoa, insya Allah ku dega mahalangi suruga ro maddekka'na matu okko ri akhirat. Itu kari kanja'na itu sangi. Yang keempat, napattantu Puang Allah Ta'ala, bahagia atau sengsara hidup di dunia. Pura metto tu napattantu. Engka nangka wattasia ero. Ko Pare-Pare. Makkeda baik-baik ko ni pacarana kasi di ustaz na pangoje makkie. De tu rilla bahagia, we. Kebahagiaan itu bukan terletak dari harta, jabatan, dan titel. Tidak. Iya. Mega tau sogi tapi tidak bahagia. Mega tau matanre pangkana dia na bahagia. Mega tau mapaddi pangojeni tapi bahagia. Itu gare. Berusahalah bahagia. Iya. Bagaimana caranya kita bahagia orang miskin? Syukuri apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana apa ehe, de'na wadding na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala robai. Kega carana Puang Allah Ta'ala robai? Nasaba alena imangngi. Narekko mena kalimanna maddoang, pasti nabaca, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Illo doakko mbo, nawalekko." Ite gare kanjana. "Illo doakko mbo, nawalekko." Ite gare. Aga je mutem lo doakka, sillo doakki. Lette ni lokko paddongangnge. Katanni, katanni massa iye. Kadang-kadang kita bangun di tengah malam, cado ri suddadae. Makkutanaki ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, engka niga ruku'ku tu yase? Engka niga suju'ku tu yase?" Seandainya yang kalingai adanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nabali ero natta makkadae, "Akkutana kombo ari alemu." Nasuroki Puang Allah Ta'ala makkutana ri aleta. Kegaro itane ri alewe, ri wettutta bussu, mita taja ri linoe, nalekki Puang Allah Ta'ala tellu, ari watakkaleta. Aga? Ati. Dua, pakkita. Tellu, doccoli. Narekko makanja moi batemu pajokka iye tellue, baunna narakae, de mulle memmoi apalagi mattama laleng. Tapi narekko masalai batemu pajokka iye tellue, baunna surugae de mulle memmoi apalagi mattama laleng. Akkutana kira titta kade. Magaga kira-kira malakta pura lawai. Najawab itu, pasti najawab, tidak boleh tidak. Itu gare. Tapi ada solusi nalekki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada keraguan-raguan itarimana paddoangatta sibawa sumpajatta. Engkalinga madeceng. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau pisaddi ri tangngana bannie. Berarti tette 2 di. Tette 2, tette 3, tette 4. Itu kanja'na rekko 1 jam elo'na subuh. Okko tu makanja ladda tu. Makkeda Nabitta, nigi-nigi naseng ummaku bisaddi ri tengngana bennie ri onrong tinrona. Nabaca makkeda, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Dia pakai yuhyi. Kenapa tidak pakai yuhyi? Ini hadisnya Imam Bukhari. Adapun yang selalu kita pakai itu pakai yuhyi kalau sudah salat, hadisnya Imam At-Tirmidzi. Semua sahih. Iya. Iyaro naseng Imam Bukhari, makkeda naseng Nabitta, nigi-nigi naseng pisaddi onrong tona temannie, nabaca makkeda, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir." Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Paleppang. Pakai mana wawu. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa. Paleppang nako. Nappa makkeda Nabitta, narampa makkeda, "Allahumma ghfirli." Addampangengnga dosaku. Makkeda Nabitta, masiri Puang Allah Ta'ala narekko de naddampangengngi dosamu. Maga tasadding ero. Nappa mate Nabitta atau ada doa lain? Idi mani doa aga mi tapake. Tapi kalau saya sendiri pribadi, nasaba engka siddi Arab, Arab Badui, de'pa, nappa 20 menne. Tambah-tambah miji. Yolo tu minum. Aminungngi Pak Ustaz. Accado gadi. Nigi-nigi tau minung tottong, masitta nakenna asam urat. Iya. Di dalam kitab Al-Azkar, makkeda Nabitta, nigi-nigi naseng minung nabaca makkedae, "Nawaitu syifa bi barakati Muhammadin sallallahu alaihi," manci pabbura di watakkalewe. Terkanja'na ro, tu minung cado pi jago totok ya ini. Ega asam urat miruntu itu. Atau makkeda Nabitta doa lain. Engka siddi Arab Badui, sangnge Arab Badui, Arab pakkampong. Mangolo ri Nabitta, "Ya Rasulullah, pagguruka siddi paddoangeng upake ri linoku lettu akhirakku." Aga naseng Nabitta, mabbacai naseng boe. "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Siaga? Arua. Itero. De'na metta nabaca, nabaca iyaro, are engka lisu makkeda, "Ya Rasulullah, liwe kanja'na tuo-tuongakku makkokkoe." Degare ku matappa mukki. Degare. Kenri baca iyaro, ku massumpajakki. Ha? Di antara maye nakkoro ribaca. 13 rukunna sumpajangnge hanya sujud dikerjakan dua kali. Sininna sisae, siseng manammi. Tegare. Sujud yang pertama, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Minha khalaqnakum." Dari bumi ini kamu diciptakan. Sujud yang kedua, "Wa fiha nu'idukum." Dan di bumi ini kamu akan dikembalikan. Antara diciptakan dengan dikembalikan, itulah dunia. Itu gare kanja'na batina Nabitta male. Idi tomi tu. Rabbi li, rabbi, aja mali, sekali melo kega. Rabbighfirli, lattu kega naro pelengngero, peleng Korea. To aku tu ah. Nappa di makkokkoe bukan anak-anak saja. Namo tomatoa ko to. Apa iya to ri bolae? Matoa ni. Iya ko liu na mangapin, nalengi tukang ulu, nalangge tu anu na BKB. Magani kasi beniku. Magi tu naliwa nasai. Namatuani ke jenappa kiruntu HP. Ipattongassi. Ya apa gua meng HP kade upitangi. Coro-coro waktu mahal. Dia pitangi pekkade matu. Oh, ustaz ko to ya. Ustaz kan manusia. Ya. Makanya nardi, ada rotin rota. Rabbighfirli, addampengeng Puang. Warhamni, amaseika Puang. Iya. Wajburni, sempurnakan aku dari segala kekuranganku. Warfa'ni, angkat derajatku. Warzuqni, alengnga dalle. Wa'afini, pakanjaki agamaku. Wahdini, pakanjaki agamaku. Wa'afini, sembuhkan aku dari segala penyakit. Engka to makkeda, "De gaga lasaku, Ustaz." Tidak ada manusia de namalasa. Iya ku tania jantung, asam urat, ku tania amsara. Pokokna engka, iya ku da lappa maneng ero, atimu malasa. Iya na itu iya ati, jarang tu de nakanna lasa ati. Iya, nakanna lasa ati. Ko di lasa atinna tau. Atau doa lain naseng Nabitta. Pamega jutu yang megenranna wa, mega. Magi jana digenratta, bukan meje na Honda yang mahal oleh bolai. Engka gade yang 100. Ala ko Honda. 100 sabbu. Yala si Honda e. 500 sabbu yala si Honda yang mahal. Tappana matu ulang-ulang, rappa ulue. Iya, manyameng mi yang yala. Engka seddi sahaba mangolo ri Sayyidina Ali. Aga naseng sahaba, "Ya Amiril Mukminin, mega ladde inrakku." Makkeda Sayyidina Ali, "Siaga inratta?" Nasaba de ulle rekengngi. Unrian inranna. Makkeda Sayyidina Ali, "Meloko gau pagguru paddoangeng pole ri Nabitta. Narekko muamalkan ero paddoangeng ero, nabantu Puang Allah Taala waje inrammu." Makkeda, "Pagguru lalo na." Tengare. Makkeda Sayyidina Ali, "Accoiko. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak." De'na metta nabaca, nabaca rangke lisu, "Ya Amiril Mukminin, leppa maneng inrakku." Ite gare. Najara to digenranna makkukue, Pak, he, jara digenranna. Iya. Jarang, apalagi kasi ku pagawe kan, ate tanggal-tanggal 15 nya itu. Cappu nih. Cappu tu, cappu tu. Tambah-tambahi, Pak. Ya, pada kuanna mi juta, ih, lah, apa itu. Lenni gincunna, lenni arisanna, lenni cillana, kanan itu. Apalagi makkukue nyamanna kita di Bolawe. Yonna sesso dua pengantara barang. Iya. Makkeda ara itu deh, nasang. Nur Fadilah Ilahi. Wih. Tidak ada, ada di kuliah di anu, pada saya itu, tapi pesanannya. Siap berapa? 330 ribu. Baik, hati tahu. Ustaz lah, Ustaz sih. Dia nasi jangan kasih boleh. Ada sih itu. Sandala. Itu pakai itu. Ustaz sih. Kupakko ini balin rokok. Tapi Quran mato pada makku, "Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak." Insya Allah, narekko tamalkangngi, insya Allah, de nulle kannako inra. Siba de to kannako dalle haram, pasti halal kannako. Ya, de nangka sara yo. Selama saya tahu itu sudah lebih 40 tahun. De nangka sara. Kanjani, aja naniala ri seddie pa, de tu kapang janda koe. Engka to tu paddoangenna jandae, engka to paddoangenna dudae. Aja na aku de to tappa-tappa janda. De to ga kan? Iya ku janda ki na 60 tahun ni aja ni pagguru ki. Ingku malolo-lolo muru tae waddi ku pagguru. Iya biasa sali iya ku ceramah ka makkue na tappa engka si jadi paddoangenna dudae na temba janda na kanne tappa kada degaga nasa mahar 1 gram. Tappa ya tuju 1 gram. Kenapa? 500 bisa beli ni makkukue siaga. Hah? Laba iya pallona Ustaz, seko 3 juta mi. Labaki. Iya naku meme tu tulengnya tu kada iya maharni, iya maharna. Cau ka. Iya ku seperangkala salat atau satu Al-Quran mega mori bola. Yang ku kada satu masker apa 3 juta lebih. Nappa makkeda Nabitta, nigi-nigi naseng baca ro sikkiria denre tapala manenni kan? Sikkiria na moto mala wajanna nappa tatto sumpajang dua rakaat togi aruage rakanna, masiri Puang Allah Taala ko de natarima sumpajammu. Itu gare. De naga keraguan, tidak ada keraguan karena Nabi sudah tanda tangan itu. Mattanda tangan metta Nabitta makkeda, nigi-nigi baca ro sikkiri, na moto mala wajanna nappa tatto sumpajang, insya Allah masiri Puang Allah Taala narekko de natarima sumpajatta. Subhanallah. Bu, boto mukki massumpajang tangnga wenni, Bu. Siaga rakang? Dua mi. Wih. Delapan. Bagus. Iya kuya dua wudu. Maga nako sumpajang wudu, tengkalinga madeceng. Engka nangka Nabitta nacado siddiang ro cado sideppi tallai Bilal. Pabbang. Makkeda Nabitta, "Bilal, amala aga ji mupigau uleng?" Makkeda Bilal, "Ya Rasulullah, maga ji nangka tatanaika makkuaro? De gaga kuamalkan ya Rasulullah, sangadinna aga pura tapagguruangnga." Nasadde'na makkuaro Bilal. Engka ko nasari sadde kuccado, tapi kungkalinga uninna sandala Bilal suruga. Ite gare. Aga nasa Bilal, de gaga kupiga Rasulullah, kupura ga majenne, sangadinna massumpajang dua rakang. Magani tasadde gare. Tambai buah, pura sero, toba si dua rakang. Toba ki. Nasaba de jatu gade na madosa, madosa mana tauwe. Aga nasa Nabitta, "Kullu bani Adama khatta'un wa khairul khatta'ina tawwabuna." Sininna ana appuna Adama, engka mana tasalanna nia dosana. Tapi sikanja-kanjana to madosae, narekko masige millo to ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maga je natassakkale dalle'e. Magi natassala-sala jamangnge, aga pasikuai dosae pura dipigau. Na de tu mello toba lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toba ki. Baru tahajud. Tahajud, tahajud, tahajud. Arua. Baru hajat. Assumpajang hajja ki dua rakang. De gaga tau de gaga punnana hajja engka maneng hajjana. Narekko de naga hajja miko, anakmu similo doang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De gaga. Sumpajang hajja ki. Pura yero tutup witir tiga rakaat. Jadi 17 rakanna iya maneng. Sama kamu jalan itu 2 kilo itu. Olahraga ki. Kanjani, wenni aga je wenni? Wih, malam Jumat. Engka tu makkukkue yaseng Jumat berkah. Tepat jam 1. Yaku puraki majjumat, Jumat engka mupa yase'na iyaro, Bu. Barakka'na Juma'e. Jumat berkat tepat jam 1 sesudah sholat Jumat. Tapi barakka'na Juma'e tette 9 ri ele'e. Iya. Tapahanni, Bu? Pa abbarakkaki. Iya, maccara maku, Bu, lokko jampue. Pura karo sikido-kidone ro makkunrai ero loku. Nappa lokko, "Ustaz, iya ku tette 9, Ustaz, arina kasi kantoro e." Dega nawedding yolo-yolona. Kaka ku tette 2-i, nasa engka nari lalangnge. Iya ku tette 7, Bu, nasaddiona. Kaka 1 jam melona subuh, cakke panasa, Ustaz. Tappa napaham memang. Kaku pura sara, we liwa pallana, Ustaz. Tappana ku nasang, "Waddiga ko lamanang?" Melo na lamanang. Ya, barakkana Juma'i. Kade mabbarakka ki dosa kadena. Mappammula tahun 2017, lanye barakka'na Ustaz si. Tuli sappuru madero makkui, pura toni romai. De anakku. Melo ki maya, kucawi bali. Micawa-cawa iya ta, nasaba kuat dena. Barakkana. Jumai. Terakhir, aja na malampe ladda. Cau ko matu molli kada aja na molli ustaz sebana lampena. Iya ini makkunraiye, nasaba makkunraiye tu biasa kua. Iya ku purana ki massumpajang subuh ri bolata na meki buka pintutta, lao ki coro-coro deona pintutta, takkatanni kuncinna makkeda, "E Puang, kuniakang kubukka pintukku, nola dalle tama sibawa deceng." Al-Fatihah. Pakanjaki bacamu baca Al-Fatihah, lattu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, baru makkeda, "Warzuqna wa anta khairur raziqin." E Puang, talengnga dalle, nasaba idi makanja mabbere dalle. Iya ku de tossengngi payo kora, "Warzuqna wa anta raziqin," abbicara ogi niki. Pura iyyaka nasta'in, nappa tapattaru waladdallin, nappa talampui ku bacata. Tabuka pintutta, pakkite matatta na makkeda, "Assalamualaikum." Assalamualaikum. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin wa rahmatullahi wa barakatuh. Insya Allah, ilalanna sessona iko suku pole ri bolamu, tana mulejja, tana menre barakka'na, langi mujujung, langi no barakka'na, nakanna ko anging, anging kanna ko barakka'na, nakanna ko bosi, bosi kanna ko barakka'na. Onro kanja'na itu narekko massalamualaikum ki ri sininna sewa-sewa. Tami tasawuf iye. Iya. Magi denne assalamualaikum iye bunga-bungae. Ha? Makkeda Korang, "Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi." Sininna iyaro siwa-siwae matasabbe mala rupung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite kare. Iya tu bunga-bunga matasabbe. Iyaro engka sawana Nabitta makkeda, pas melo kana semmanre, wakka iyaro nanre ri timukku tappa mattasabbi iyaro nanre ri limanna, napalenna golingnge, nappa mamakko. Melo nakka iyehe, mena timpui, iyaro Abu Sarasana, melo nakka nanrewe, namattasabbi iyaro nanre, napalenna golingnge. Iyaro tu makkada Nabitta, narekko meko manre baca makkada, aga doana ro, ku meki manre? Allahumma barik lana. Iyaro nasaba mattasabbi itu. Pura to Nabitta reke cado ina pudangi na sabana, sahabatku, aja lalo nasammu tuppang. Terus seng-seng tuppang. Kodo. Makkeda sahabat e, magi Puang na de nunu tuppangnge, akkeda Nabitta, nakikuha tasbihu, oninna tuppangnge, mattasabbi lo ri Puang Allah Ta'ala. Pada kengkalinga tu kare, ke, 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 mattasabbi gare sanne. Mungkin di situ saya sampaikan mudah-mudahan manfaat bagi kita semua. Tatulungnga tamalkang lalo iyaro gagae, namabbarakka lo almarhumah Doktor Anda Hajjah Puasiti di dalam rumah terakhirnya di dunia ini, yaitu al-kubur. Minallahi musta'an wa alaihi tiklam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.